Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mo salilla Ruáingga baf bái ókkol, maa boin ókkol, bekkúnore Musobbir Ahámodottú salam ar dua. Hóde ekkán noiya hóbor aiccé báiyain ókkol ehónor bútore. Aijja 3-4 din soler, onará hoói faro, 9 taríkka, 10 taríkka, aijja 11 taríkka azi soler. Toi noiya hóbor hoódde militariye ehón Min Aung Hlaingore gozob der. Min Aung Hlaingore gozob der de kiyólla, hóde ya tui hóde Abdur Rocid hóde híbare hóde Amerika di faraili de, hóde kemor mazé Ruáingga asé de ín sáf goríbolla. Ar hóde zibá niki boro boro ókkol asé, ínore mari félibálla di faraiyót. Duwa manúic tará mari féille fakka ukkaiyóre no. Hóde ya fakka ukkai hítarare maijjé de hone hoór? Añárar fore mosiyot ói giyé goi. Hone militari ókkole sual goredde Min Aung Hlaingottún. Ya hóde añárar sukót gúm nái. Bolar ba dola maijjé dilla ói giyé goi. Ya zam mari hóde etodin to añárare gúm zaito dil. Ya hóde añára Rengumottí ai no farir. Óre Kecin bini, Cin bini, Mung bini, Kiyin bini, Kecin bini, zere lorai gora forer, hétte hodún loi ahér, hóde Bormar fira háile zenten. Bormaiye háile maille hóde norom sorom gorí mare, hóde Arsáiye maille dhañro gorí mare, foranot de no táke. Hóde héen hoiyé, héen hoiyóre ítare sual gorér háre, Min Aung Hlaingore. Buijjó né báiyain ókkol? Toi onará Allar hañsé dua goró, sóida goró, Allar hañsé sóida gorí goríyore, añára tarálla dui rakát nomás fori goríyore, Arsár báiyainolla añára cúkuriya nomás fori, dui rakát nomás fori gorí añára cúkuriya goijjúm, fañs ottó nomás ma tarálla dua goijjúm, ó báiyain. Ó báiyain, ya hóde, militariye hóde, ya añáratte hoikka za foredde, Bormaiye hóde ehón maredde, hé CRPH ókkole, NLG fatiye maredde, norom sorom mare. Hé hóde Arsáiye maille ebbe zenten mara no, hóde aijja 11 taríke maijjé de, híyattí dhañro gorí maijjé. Hóde añára bordac gorí no faridde, firedde bazi ókkol, hóde añárare ekkán tui añára no di farait, ehón bole Malaysia, ki nam hoó, Rengum elakar ukke ukke asé de, militari beggún foóñsai der hóde Mongdur ikká, zu gorér. Tará hóde añára no zaiyum. Mara foille toré mariyum de. Héen hoór bóle báiyain ókkol, hóbor noiya hóbor eriya, noiya tibir noiya hóbor. Toi báiyain ókkol onará gom gorí buzó, gom gorí buzó. Toi alhamdulillah, ziín niki háiyain ókkol accíl, háiyain ókkol toré dore dori giyé goi. Añára goijjí de dilla, yá de ar dilla ói giyé goi, itará de guccá ói giyé goi. Arsá alekin hodin de boro guccá ói giyé goi. Itará endilla militari maribó de hoói faittám bóliyore, toi mani yare añára goijjílam de ham yián añárattú no óibo fáñllar. Toi ya hono hómota wa, bodilla forma ókkol asé. Mura januar ókkol wa, mura januar ókkol zodi ore mout aile fara gole gai. Ze zikká fare, ekká há de zinis há feler, mara fore de mari fele. Óine? Toi héndilla óiye báiyain ókkol. Toi ya itará hoódde añárar fore de mosibot aró boro aigiyé goi. Toi aró Min Aung Hlainge tiañ foicá dibo hoiyé de hín bóle bon ói giyé goi besarattín. Háttin, Abdur Rocid sábottí besarat. Taré yó tar nare goró. Amerikar mazé zar górot asé tará tuáñra íbare tura fura modot goró. Uggúa Ruáingga bái noni. Ruáingga bái noni. Toi duwa manúic kuni goijjé de, mane boro boro duwa manúic, añára mastor Muhibbullare kuni goilló, añárar uggúa Arsár uggúa báiyore kuni goilló. Toi mari féli diya báiye, toi ín tuáñra amárattín honó dilla bordac gorá foribó, toi Allaye taré héndilla maribó. Te manúic ze marabar, héndilla taré Allaye kuttar mout gorá faibó báiyain ókkol. Dua goríba deri bái, walla dua goríba. Hár zone, honó zone boddua no diba, Allar gozob tar fore foribálla bóliyore héndilla dua goríba deri. Keén goríba? Toi uggúa Ruáingga bái hísabe eriya. Ruáingga bái hísabe talla bóli ekkána dua goríba, boddua no diba, gozob foribálla hoóiba deriya, Allar waste. Toi baade ehón Bormar mazé hálot bicí hóraf soler, Bormar hálot, Borma hoódde, ya, utal tal gorí diye, toi tui hoóde Abdur Rocídore ikká di farai, añáráre utal tal gorí diye, añárar sukót gúm nái, ya Min Aung Hlaingottún, ya hoóikka dai boi híte hoóde, mui hoóikka dai mui yó hoói no farum, mor militari de naddi zaibó goi, Allar naki mor mout aiccé hodáni, héen hoódde fúna zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.